Morning teenager yake nde lero ndufuna ndikambeza experiment yomwe inapangika ku USA mu 1939 and I think it's important zomwe zinachitikazo. Experiment yake ndiyotchedwa monster study. Monster as in monster chirombo ite. Monster study ndiye inu takwira ndichakumwa tenticheza ndiye bambo uyu dzina lake ndi Wendell Johnson. Wendell anabadwira ku Iowa ndipo anali ndi vuto, anali ndi chibwibwi, apanga chibwibwi kwambiri. Chinachi chinthu choti chimamusowetsa mtendere moyo wake kuti faja anamapanga chibwibwi koma anali wanzeru, anaphunzira, anapita ku university, anamaliza zabwinobwino nde anakhala psychologist komanso ngati tikoza masiku ano tikozana ndi speech therapist. Anali ndi interest kwambiri ndi speech kuti chimapangisa munthu kuti uzipanga chibwibwi chani chifukwa chinali chipsinjo pa moyo wake. Nde anapeza kuti anachita propose study ku University of Iowa kunena kuti akufuna afufuze kuti chimapangisa mwana kuyamba chibwibwi chani. Nde university inagwirizana nazo inamuthandiza kumpasa funding. Nde iye analisunga lecture right. Nde mmodzi mwa student yake mzimayi wina otchedwa Mary Tudor anapanga volunteer kuti atani anthandiza amagwira ntchito limodzi. Nde experiment yake zomwe anapanga ndizi: anapita ku orphanage ana oti makolo awo anamwalira, ana amasiye alibe kolowera. Anapita pamene kuchako ndipo anasankha ana 22 oti awapanga experiment yawo ichi kuti afufuze kuti chimapangisa mwana kuti apange chibwibwi ndi chani. Nde mwana muja anasankhamo ana 12 opanga chibwibwi, ana 10 analibe chibwibwi. Nde anawagawagawa ana aja half ya ana achibwibwi ndi half ya ana achibwibwi. Half kuti mwina ana 5 opanga chibwibwi, ana 5 iso opanga chibwibwi, kwaika magulu awiri osiyana. Pamene anatenga ana osapanga chibwibwi aja anatenga ana 7 osapanga chibwibwi kwaika mgulu lina, pamene enanso kwaika mgulu lina ngati magulu 4. Sono zimene amapanga amafuna adziwe kuti chibwibwi chimapangika chifukwa choti munthu akukusowetsa mtendere kapena ndi chibadwa, kuti aone kuti ndi chibadwa kapena pamakhala influence ya munthu ndi mmene munthu kutani ukuyankhulira kapena mmene ukuchitira. Nde zimene amapanga ndi Mary Tudor amakhala ndi ma session amakhala ndi mwana mmodzi mwina 45 minutes. Gulu loyamba la ana oyankhula nomo azipezeka kuti akuwauza kuti akhala naye mwana uja azimuza kuti chifukwa chani ukukanika kuyankhula, sukuyankhula bwinobwino, itaziyankhula bwinobwino, ukupanga chibwibwi chifukwa chani. Mwana kuti tisapanga chibwibwi azingomuza za negative. Anthu amakuyankhula choncho, ukuyankhula choncho usamayankhule anthu ngati uzipanga chibwibwi. Mwana kuti anali wabwinobwino ocheza utakasuka kenako gulu lina la anaso anomo azipezeka kuti akwayamikira kuti iwe ndi umayankhula bwino bwanji, koma iweyo iwe ndi confidence ya bwino kwa basi. Gulu lina la ana achibwibwi akuwauza kunena kuti ndi umayankhula bwino bwanji. Ana achibwibwito umayankhula bwino bwanji azayamikira kuti koma ndi ana aja kuti amapanga chibwibwi koma kumangwayamikira kuti iwe ndi speech yako ya bwino bwanji. Koma anthu asamakunamiza kuti ndi chibwibwi ndi wabwinobwino, akwayamikira ana kuti ali ndi chibwibwi kuwapanga ngati kuti alibe chibwibwi. Chitakuwauza kuti anthu asamakunamizeni kunena kuti mapanga chibwibwi siupanga chibwibwi. Pamene akupita kwa ana ena aja achibwibwiso gulu lina number 4 akuluza kuti iweyo lidi chibwibwi koma ukhoza kusintha, ukhoza kuchira. Nkuyamba kumathandiza kuti aziphunzira kuyankhula magulu 4. Zwezo zata anapitiriza, anapanga from January 1939 mpaka na May 1939. Kumangopita anacha kumapanga zwezo. Ana bwinobwino kumangopanga drill zoyipa. Wesu uyankhula bwinobwino kumene kuyankhula chibwibwi choncho chani kena kolendo wina atapanga ma session angapo kuguma naso ndi anacho kuti samayankhula bwinobwino aja kupezeka kuti chifukwa choti amango ayamikira ayamba kumapeza kuti akuhangata kuyankhula bwinobwino.
ayamba kumakena confidence nake nkumata kasuka kumayankhula ndito chibwibwi chija kumaoneka ngati chikuchoka. Pamene anaja oti anali abwinobwino aja kupezeka kuti asiye nkuyankhula koma ankukhala basa nkuchita funyiriri kuyesera kunena kuti kwayankhula kuti sukuyankhula chifukwa chani, kumapitirizabe kumapanga drill zoyipa nkona iwe umapanga chibwibwi choncho mene umapangira anzako onse amadziwa kuti ndiwo wachibwibwi. Ana kumangowanyoza basi anaja 7 oti anali abwinobwino kusinthiratu kusanduka osataka umakanika kuyankhula kumachita mantha kukhala ndi ma psychological effects ena ake onena kuti confidence yonse out ana. Pamene naja ukhangata kuchita improve akuti study yetu imeneyo edi and anasankhana amasiye onena kuti kulibe kuti angakapemphe permission kungoayuza like that. Ndana maliza study yawoyo sana ipange publish zinali ngati za JNCC ndi university anazisiya anapeza ma results omwe amafunawo koma kuti Mary Tudor amasowa mtendere chifukwa cha ana amene anali abwinobwino amauza zoyipacha adanasintha kwambiri amakhalira kupita kuti akachite follow up kuti anaja ali bwanji onse anapeza kuti anasokonekera anali ndi ma issues ma depression kupeza kuti ali ndi ma mental health issues chani chifukwa chonena kuti amangozedwa zoyipa amangochedwa drill zoyipa constantly. Pamene naja anakhangata achita ku improve and koma zinali za JNCC nde Mary Tudor anakhalira kwamutumizira makalata Wendell Johnson ucha kunena kuti tingatani kuti anaja athandize kwangati tinaononga tinapweteka anaja tinapweteka koma sana pange china chilichonse. Wendell amangofuna study yake anazi basi zinakangalisa thera pompo koma 2001 journalist wina wake kaya ngakatani ku university ko anakapeza kuti wasakatula mpaka anapeza results a study nkupeza kuti sina chidwe publish nde anayiulula kunena kuti muzoti kunachitika izi nde ifo chona kuti ana onsewo maina awo anali patipo anali pomwepo anachita follow up mwana aliyense ose aja mauzidwa zoyipa aja anapeza kuti anthu oti ndakulu achikulire koma ndi anthu osokonekera ena aone kuti ndi ma mental health issues ena ali ndi ma depression basana chite bwino in life anthu aja unkukhala unkuti basi kumangodzitenga ngati ndife oyipa ndife osatheka ndife otani koma zonse zinabadwira patipo panthawi mwa amachita drill amauza zoyipa wache edi nde anapeza kuti anasonkhanisa onse nkuwauza kuti mukudziwa kunena kuti inuyo munali experiment sankadziwa ndi komwe kuti zinali za experiment sankadziwa ndi komwe zonse anawabisira amango atengana kasana amasiye atafunse nda anapezeka kuti unasanduka mulandu waukulu kwambiri ndipo anthu anayipidwa nazo kuti inu mungamapange ana aini ake zimenezo mpaka nakwaononga choncho nde anapereka compensation. State ya Iowa inapereka compensation ya $950,000 kwa ana amene anaonongeka anasokonekera mindu chifukwa chouzidwa zoyipa koma that was called the monster experiment koma at the end of it adds up kuti sometimes zomwe timawayankhula ana ndi zomwe amadzakhala and kunena kuti we have to be careful what we say to kids kuti at the end of the day mwana uti anali utakasuka uyankhula bwinobwino kumangozidwa zoyipa mpaka na kusintha basi ukambodzikayikira kubwerera mbuyo basi funyiriri basi mpaka na usalimbikiraso chilichonse mpaka ma mental health issues kusokonekereratu just because of the spoken word kunena kuti uyoyo oyambisa study yankanena kuti chibwibwi chimayambira nkhutu kuti zomwe ukuuzidwa kunena kuti olomakola kaona mwana wachita chibwibwi kunena kuti uyapanga chibwibwi sanena ndizolinga zoyipa koma basi mwakhala reaction koma zomwe akuyankhula zicha zimapeza kuti zantani zamulowera mwana uja zimampangisa kuti apitirize kwambiri koma zomwe timayankhula tizisamala nazo especially when speaking to the youth kuwapanga pump up kwakweza kwauza zabwino ndipo uze ukuchita bwino iwe ukulimbikira mwaziziwa then that's what they become, that's what they believe. Za positive zokhazo mwana uchaso makhala positive kunena kuti okay koma imeneyo ndinkani ya the monster experiment nango panka share siko mkwambia.